каналында турыдан-туры эфирда тоянын уктасы тапшыру. Исәнсез. Кайлы кеч мухтарам кунаклар. Бүгін иртәнгі сағат 8-де, 8 сағат 22 минутта порт сауда өзәгіндегі яңғын турында хәбәр торалды. Мұның турында әлбәтті хәмә бізді ішіттік. Тез арада яңғын 20 квадрат метрдан 2800 квадрат метрға қадар өсті. Әлбәтті шушы дәрежеде ялқын көтәрілік, бұл шынанда бік көп сұраулар уята. Хәм әйдәк зәлі еңілік сөйләшу бізге көшкенші. Бірінші видеоазмаларыны қорабызық. Социал шелтерлерді иртік бүтін бізді де ұлтаралды. Анар дауам етірбіз. Город Казань, Ашан, порт. Скорой опять нету, ни пожарных нету, никого нету опять же. Все бегут, все бегут. Не знаю, нужна, наверное, помощь будет. Сейчас пойдем смотреть. Мне им бренше, альбетте, бу кемикен без манан эйта алмей без рефлябы, бир кемде юк, ты янгон зондрышлер да бир сида юк, ты не дереже де бу дрслике туркиле хам сунгу мәгълүматлар, сизде булган сунгу мәгълүматлар. Мне кора газале, звондиттек без ноль бергеме, нигам звондиттек. Бит пожарный частен килеп житерге, ин эз 10 минут кирек. Нише кинде алар жигрелерге битерлер, баштандыгына пожар. Килеп житмеген, скоро да килеп житмеген да пожар. Нише килеп житерге. Алар килеп житерлер, алар хайдер айтып болмай, официально да аларын регистрация бар, может 10 минута, может 8 минута килеп житерлер. Но шулук секунда бит пожарнарына басып тұрмай. Шуна кара манын бір нинди сәбәбі да, оғырлығы да йоқ, сәбәбі да йоқ, мұнда вина да бір кімнекі йоқ. Таралуға тез келіп жетмәңге деп әйтіп болмаймын. Әйтіп болмай бұл нәрсен бұл. Бірінші минутлар бетінде бұл. Бұл шынанды, бәлкі алар шында ұзып барғандардыр. Біз әлбәтті әйті алмайбыз, шынке социал шеттерлерді әмі бізге де телефонларға бұл келді. Әсіңгі мәғлуматлар сыңынды? Сыңғына менің да болдым, мен болғандан да пожарный машина, түртсен де ұн пожарный машина. Но бет оның біләңіне болмай, пожарный машина ол келіп жетті, сөндіре әлмей. Сөндіре өлмей, потому что қарағылар, онда бекленген болған, пожарный нелерді бекленген болған, аларын бітінсін, менің да болдым ол бүгін. Көпкені нелер бар, суының давренісі біра жетмеген, но соның давренісі сразу берділер, біздің водоканал малысы болдыралар, онда дүрткені болған, но арты сразу соның давренісі берділер. Но нәрсе, салғанда, мен ойласым келе, жана тұрған материал келіп шыққан мұнда, бір кім қарамаған. Мына біз тағын келіп шықтық, что пожнадзор келіп шыға уже анарығына, жізіп бітірігі әшкені. Пожнадзор келіп шығарға тиеш уже проектирын вақытында. Бізге біт нәрсе жөнерек, шуны тағабыз. Ол жана ма, жанмен бір кімі? Нәрсе жөнеректі бөлік, нәрсе көбірек табыш кетірі, нәрсе арзанырақ. Ну, арзанырақ. Арзанырақ, дұрыс. Дұрыс айтасыз, рахмет. Әлігі де баяғы Кемерівіда біз шының тұрында нәқ шылай сөйләштік, шылай бет. Енді сұңғы, сен Айгел Сенбет шылай оқы, бүгін барып көріп қайттың, нәрселер көрдің, нәрселер де анда үшіләушілер. Біріншіден, әлбәтті, енді ықтибар тәрек керек, ол халықның мұңа мінәсәбәті, ол жыларға да мәжбүр ете, олар үшін біршыларға да, шын кеміне Аллаға шүкір. Кіші болмаған ол уақытта, сәуде өзегінде, мұна ең бірінші башқа келген ой шулыйды. Әйінді екіншіден қалықның мұна шулқадар көп оқшай оғалтуын бек көп кіші оңлапта бітірмейдір. Шынке мұна байлар бет, шымекарлер, ярар, бірінші бұлдырлар әлі. Мұна ойлап қарасаң, оларының онда миллион-миллион ярым қолған табарлары, қазіргі уақытта кредитта көп кішінің, хәм оларының қазір кредитінің да төлесі бар, табарлары да йоқ, ішлері де йоқ, хәм бұл кішілеріні мұна шын мәғнәсінде қызғаныш. Нәрсеге үйретті, нәрсеге бізіне үйретті олмады, мұна қадар болған қаталар, Розапан. Мұна бізінің бетінде болып ұзды, Яңа Турада, Адмиралда, Вьетнам базарыда. Нәрсеге үйрені алмай бас? Яңғыдыңарығына түгіл бік көп бәлі қоза Татарстанға шыннан да келіп кіне тұра, әмәләкен қоман сайын төбеге де келу йоқ, жетекшілер арасында бір неде сүйлешу де йоқ. Мәне әлігіне әйтіп өтті өзі біздің депутатымызда. Құрметлі депутатымыз ол енді барған, көрген, нәрседе екенін мәне біздің халық сойлап қойған депутатлар бүгін күнде, мен өлем. Бүтін біздің пажарларымыз қазір көре, біз ресурсымыз көрсет. Президент та өз қоласында ол алмай жетекшілер де бірнеше өз қоласында әлі мұсыр яндырушы заводта түзіп қойсақ, оның үстіне, мен бұл енді төбеге келе тұрған бір премьер. Әйдегі зәлі, мен шошынан башлайық әлі. Анарсын, мен бүгін әйтіп өтесім келе, бірінші күн бүгін 5 июнь табиғатыны,
тирая тире юн соклый торган, яклый торган кун. Бүгүн экологлар кене. Без сизне котлыйбыз, сизде эколог бит, хан битарал булмаган эколог барлык биздин тапшыруларга да килесиз, рахмат. Хам бүгүн битинде текшерделер, эми экологик яктан бик зыян юк деп айттылар Роза Башлайбер. Экологик яктан зыян юк деп айтмас эдим, чүнки мен эле гана Лойш районунан келдим, РКБ аша өтүп кеттим. Кызык үчүн гана болмаса да, барыбер билдим менде иси бар экенин. Эми лекин терезени ачтым, но кольцога келип жеткенче ул ис битмеди. Кольцога кадар келдим шул ис билен. Ул ис хаман сайын менин арттан келди ул ис. Барыбер узак янды битинде тиги тизне язып кетти. Ну кольцо узды, мына узак битинде кольцо. Иретти деп айтасыз. Эң биринчи биздин хаганы, биздин тирейүнү бүтүрө турган көрүнүшлөр инде булар. Кишилердин иминлигине зыян келтире турган көрүнүшлөр. Нерсе неге иретти бизне эликиге болгон фажигалар һәм бүгүнгүсү? Бир нерсеге да иретмеди. Ни үчүн? Анын түбү кайда тура? Түбү шунда тура ки текшерүү жок. Эң биринчи, эң жогору дайраларда биздин көтөрүп чыктылар нерсени? Бизнесни кошмарить итмегиз деп. И шунун менен прокуратуранын да, текшерүүчү органдарынын да бик көп кенә вакалетлери алынды. Алдан айтып тұрмыша, 3 жылға бір мәртебе текшіру, фәлінен текшіру, түген текшіру. Міне бұл ең зор себептерінің бірсі шул. Екінші мәселе, ол біздің законларының тиешілі дәреже ішленіп жетмегенлігі. Нәрсе де ішленіп жетмей. Әлбетте, бізді стерилшинглар деп айтабыз бетінде. Оларыны, медсестраларыны, санитарный врачларыны, ғади пожар инспекторларын жауапқа тарта тұрған законлар бар. Оларыны қолланалар да. Әмі дәләкен, міне шушы хәлләріне кетіріп шығарған вақытта, екінші кішілерінің жауабы бар, ол біріншіден жетекшілер, екіншіден біз закон турында милік қабыл етілгеннен соң үйді дистелеген еллар ішілейбіз, милік хұжаларының өз миліклеріне, оларының тұрышына, аны эксплуатациялау шартларына жауаплылықлары жоқ. Әне міне айтып өтілді, Рахил әфенді айта арзан материаллар біле ішілер. Шул арзан материаллар біле ішіленген әйбіріне олар арендаға бере. Олар аны әлі мұнысы яңғыдан түзілген әйбірді, әлікіден қолғандарыны тиіндерге алып қына ярақлаштырылған ұшырақлары болды, хәм олар түшемге түкіріп, шуннан өзлеріне миллионлаған табыш алып отыралар. Міне жинаят іші енді қозғатылды. Әліге себеплеріні барсында айтып та бітірмейлер, чүнки текшеру біткеннен соң айталашақлар. Бүгін күнде енді жауаптылықты міне кім тұтады деп айтуға болады? Хужа, милік хужасы болып шығады. Милік хужасын жауапқа тартырлық закон жоқ біздің бүгінгі күнде. Егер де олай болса, адмиралының хужасы шетелдерде, шетел курорттарында, Майамиларда жатмаса еді, замықларда. Ол бүгінгі күнде мұнда қайтарылып жауап тартыр еді. Бәлкім солай ішілген болсалар, бұл хәлдер қабатланып та тұрмас еді. Ләкин олай ішіленілмей, бүгінгі күнде оның законлы рычагы жоқ деп айтар едім. Соңғы мәліметтер бойынша, ертеге ол шушында зиян көрушілер білен милік хужасы көрішуге тиеш, аны Нагаевлар ғайласы деп айталар. Оның башқа, шулай ұқ сәуде өзәкләрі де бар. Нәрсе ішілерге бұла, Рафил Абыл, бүгінгі күнде? Міне, қазір зиян көрушілер бет қорап тұрып, янғанын қорап тұрдылар. Қазір әйтіптір бүгінгі қоян шыққанына. Мына Қарағанда эскалатордан чыккан болуп чыгырга тийиш. Мына телевидение Қарағанда эскалатор, значит, ул эскалаторду кимдир эксплуатацияга сатып алган, кимдир эксплуатацияга кирткен, кимдир кул куйган. Мына шундан чыккан болууга тийиш ул. Ну, бүгүн айтасыз келе энди. Бул тагын айтып болмой, шулай бит әле, чөнки текшерүүчүлөр ошо. Официал кагаз жок бит инде, официал кагаз болгач болор. Мына биз адмиралдан соң өзү биздин нейде Хөкмөт Советинде законлар, 3 законга киртмекчиик өзгөрүштөр. Мен бир мында айттым анын турунда. Ул өзгөрүштөрдү киртмедилер. Ул өзгөрүштөр нерседен керек, нерсе керек? Мына хәзер бүтін пожарный салғанда йортны дегенде стройнадзор бара, бүтін контрольны. Элеге барадыр яны пожнадзор, даже проектирован вақтында пожнадзор барадыр, салған вақытта кіріп қарайлар. Олар бізге келді, не дейбілер, о, әді коррупционный якобы. Стройнадзор коррупционный түгіл, пожнадзор коррупционный. Коррупционный болса бар бит кішілер, отыртығыз, кіртігіз, түрмеге жіберігіз. Шулай болға тиештір бетінді ол. Барбар, мен ойлаттырам қайтарға дейш. Мені әйттілер бетдеріз. Қазір ол пожарныйларында кіреді алмайлар. Біз әлік бет, біз жіберген 90 ке тұқтатырға бола, объектіні деп 90 күнге. И пожарный неше күнде 3 жылға бір кіреге дейш. Әлі кірір алынан ол язып жібере, біз шолайда келе, біз теңа деп. Мені оларға дейді, Роспотребнадзорында шолы жоқ.
Конечно, олар келгенде порядок уже бүтін әйбірде олған, изоклар олынған, әйбірлер ішленген, мұнда проблем жоқ бүтінде. Мен өптірам ол законларын, мен қараны қарайлар неде жибәрділер, мен өптірам ғоздым бар, яңадан қараша хүкімет домысы, оларға пажарынлары қойтарырға керек бұл үшіне. Если олар дұрышта мелер кәне, демеш бар оларға да орын қоя кірге, ана бетелі қорағызары шығу. Кемеровада да МЧС-ның начальнеге кіріп кетті, по-моему, түрмеге кірмекші болып жүрейінді, оны өзі түгілдіңдер прокуратура следнікі мүйелді. Шынау кірі мұна шығу законларын қойтарыға тиешті болып тұрым. Оны қойтармасақ, бұл болашақ. Бізді әбетін бұл дүртінші пажар. Бізді әбет дүртінші пажар. Міне, бүгін шушында оқ айтып тұралар бет, адмиралда болған, онда ішілеген, онда янған. Яңа турада ішілеген, онда янған. Енді мұнда үш мәртебе бір жерге бомба түшме деп, түше болып шығамын, ондаларға ішілеген. Хүкімет, біздің президентіміз нәрседір табы Узлеры страховка бурати, страховка югинде, страховка дека не е прио. Меѓутоа бркшува си речеме дека мене мини жангарем турададе, жандам адмиралдаде. Но страховка уледа мене дека бомба барурунга чмесен дека шинста курат пимен, акшан желеден дека страховка кремерем дека. Но жлабо траен дека кремер. Ал минем дека бренчи кредит турат бит маганде, бренчи кредит турат бит маганде. Ја дадов го шундем мисал кој трделер, мене шуше урунда фажира де зиан курган шмекер. Мисрадам страховка газбарма имени одле штраган, ме дивлајте мене. Рушиалап әйтем жатность де мен айткенәре именетләштіру 10 мың тұра деп. Менен именетләштірмәді, мен қазір шул хәтлік үкінем де миллион ярым сом ақшасын жоқ. Міне, біз оларды шылай қара бұздырбыз, рекламадан соң бізден айырылмағыз. Турдан тур эфирде таяну нуктасы тапшыру біз дәвам итәбез. Рекламаға кетер алдыннан біз енді бүгінгі порт сәуде үзәгінде шыққан янғын турында сөйлеше башладық. Сәбәпләр, кім жауаплы, нәрсе эшләргә. Әйдәгез әле видеосына карабыз, ганнар дәвам итербез. Я это прошла 3 раза, я уже знаю, как это что бывает. Вот смотрите, штаб организовали, помните, как по адмиралу было, да? Вот смотрите, 90... Честно, не хочу вспоминать. Я тоже не хочу, я до сих пор, у меня вот седые волосы там, и все болезни. Там люди погибли. Нет, я там хочу вот что сказать. Вот смотрите, сейчас все эти люди, 90% это представители адмирала. Мы опять по уши в долгах. Мы в туре прогорели, не успели в туре расплатиться, сгорели в адмирале. В адмирале не успели заплатить, горим в порту. Сейчас прошу вас, как представителя это самое, нашего бизнеса, в Минэкономике дать предложение опять по той же самой теме. Бұшыннан да бұ кішілердің үйреклері әрне, оларының қалін оңларға бұла нәрсе ішілерге, кімге барып берілерге, әм бізнің законда нәрсе де болса қоралған мұ, е болмасам, нәшуші сауранның қорқасында оларға ғына еленіп қойтып қола шақ мұл? Законда қоралғаны олу үшін оларға башта әлі өз кішіне кірген хүкім қарары болырға тейш бұ факт бойынша. Ғайыбли кішілер бар мұ? Кімнер ғайыпты? Әлі текшіруші башланды ғына? Әлі текшіруші башланды, ол олардан законда қоралғанын, суташашқында оларға тейш оланы. Аңа қадар әлі бей көп уақытлар, бей көп уақытлар ұзашақ. Аңа түлерге керек, ол кризитлары бүгін түлерек. Ну, хүкіметі біз біраз болышқан болыр, енді тігілей болыр, бұлай болыр. Міне олардың өзлерінде де ғайып бар. Міне олай айта, кім, міне мұнда бит дәулетін ғайыпле болатырған ситуация етігіл бұл, шолай бит. Барғансың, кіргенсің, аренда түзігенсің, келешу аренда түзігенсің. Шул уақытта арендаға беруші ненде өз істіне бұрышлар ала, ненде халетті ол сенға тапшыра, сен бұл түзілішті, бұл құрылмада, онда ненде материалдардан түзілген ол, онда халықны көпіліп, жейіп, сен сәулетіп, ята аласың мұ, ең мұ? Міне бұл мәселелер барысы да келеші түзілген вақытта қоралырға тейші. Міне ол вақытта енді бұл өзінше хұқық нормасына, хұқық рамқысына кірген вақиға болашақ. Роза апа, мне сіз бет адмиралда шылағы зиян көрушілер біле ішілеген күші. Нәрседе болса қалеттілді ме? Мені оңай қалеттіліш болған шырақлар бар ма? Оңай шырақ бары тек мені, мен сіз мені әлігіні ойгүл айтып өтті. Страховкалары болған күшілер өзілерінің оқшаларын реал ол алдылар. Страховы компаниялар, барлық компанияларына да енді бүгін әйтіп кетесім келмей, барлық компанияларда мәлекін төлеп бітірмәділер. Көбірек енді көп халық алды. Міне бұл арендаторлар, әйтегенде, предпринимателілер деп әйтегенде. Әйе, оннары сұң мен Әзібәйді қалым білен шыннан да келешем, шынки сен өзіңнің келешіні түзіген вақытта сұрарға тез техниск стояния объекты. Ол бетінде зұр объектлар, объектлар ненде материалдан шыннан да түзілген, ненде материаллар үшін кімнер жауап бере. Шыннан да бүгін міне
кем жауап тұтарға тиеш, шо мене бүгінгі күн фожиғасы үшін кім жауап береге тиеш, шоңардан сұрау алыр үшін, шыннан да әлі біздің мене жинаят іші қозғалтылды, ол жинаят іші көп мәніше следствие бар, көп мәлі біздің сұтлар аша өтесі бар, көп мәлі аны яңадан жалобалар өтесі бар, ол көп вақыт, мәлекен бит халық оқшасыз, мене 1 миллион ярым, кімдір 2, кімдір 3 миллион, бұл бүлгінгілікке түшкен халықның хәлін кім аңлар, оларға кім ярдам етер? Бары тек мене страховый компанияларына реал ярдам ете ола бүгінгі күнде, кімдерінің бар, шыннан шыннан да алып бола. Үйренелер мүсін, Роза апа, мәселен, шылық адмиралдансың, мұны көбісі шындай келгендер беті, мұнда сізнің шылай оқ, кішілеріңіз де бардыр. Мәселен, бір мәртебе пішкенденсің, екіншісінде, я болмаса, мен ойлаймын, адмиралда яңған кіші барыбір страховканы ішлерге тиеш ол. Чүнки ішлемегендер дейш ол, барыбір міне шулай болған келеш. Ішлемегендер де бәлки бардыр. Күні көбірек халық онда страховка білен барыбір ішлей. Өзінің товары да страхованный болырға тиеш. Аман соң бетінде ол аның объекті да страхованный болырға тиеш көп мәдір. Он мың ақшаны да экономиясы. Міне неше жылдар бойы сөйлеймін, мен алданмағыз деп сөйлеймін. Шыққан сайын сөйлеймін. Шуннан соң миңа шалтыраталар. Зепай, сіз мені шулай деп сөйлеген егіз телефон нейден, мені бізде шондай хәл болды әлі, сіз сөйлегеннен соң, мені шулай тіқ шу, шулай алғыштық шул дейлер. Мені нендейдің натуры бар енді бізді, ау сіде біз енді мені өтер болыр, кетер дейлә енді. Қандар оларымен шушы сәуде өзегінің құрқынышсыз болуына шынды мені инанғанлар еді, біз халық білен бүгін оралашқанда көбісі бізге айтты. Бұл шулқайдар құрқынышсыз объект еді, бізге айттілер, мұнда бары құрқынышсыз тәлеплер өтелген деп. Емі олар шыннан да бізге бір қатын қатты мен ғажәплендім, нешік шулай боларға мүмкен, біз ойлағаны, бұл ең құрқынышсыз объектларының бірсі деп. Міне прокуратура бізге бүгін сынғы мәлімет еріштіргенде, оларғына шоңада қорамастан бірнеше құрқынышсыздық тәлеплерін өтемеу шырағын ашықлаған. Ол да болса, мәселен, екі кафеда кафенің ризық пішіре тұрған бөлмесін бөле тұрған ішіктері қорқынышсыздық тәлеплеріне тура келмеген, янғынға қарсы тұра алмай. Һәм шулай киімнәр, ая киімнәрдә алар нык яна, әмма каян килеп чыккан, мисен әлбәттә вакыт күрсәтер, моның турында сөйләшү иртәрәк әле. Монда икенче тагын бер бик мөһим бер әйбер бар, алар бит бүген көндә нәрсә өчен борчыла. Безнең әйберләр, безнең улар битермәсләр, мародерлар өчен куркалар борчылалар. Мин монда УВД-ның начальник замы белән очраш, урынбасары белән очраштым. Ул әйтә, төнгә мин 170 полицейский калдырам ди. Полиция, кстати, матурғына іштегенлер, Росгвардия, полиция, олар бойылы кішілер отылып кірмес үшін пажарға полностью оцепление сағанлар. Бәлкі соңа көрәді кішілер... Итінге 170 кіші қалдыран дейді, ол мен айтты, полицияның орынбасары шәрінің айтты. Мен онда қол кіші қалдыран дейді. Міне мен нәрсе тәсін келеді оған. Демек, нәрсе кәдір үйретті, түгі башқалақтыларда бет мародерлық болған. Ну, мародерлық болмас деп ойлап тұрамыз мұнда. Мен нәрсе тәсін келеді, мына қарақзары водительдерін алайық әлі біз. Обязательно ОСАГО болырға тиеш, или каска, или кайсы ОСАГО. Каска, или ОСАГО. Мына мен ойлап тұрам, может быть, мында да обязательно критерия керектір страхованиені, хотя бы минимум страхованиені, критерия обязательно керектір деп ойлап тұрам мен. Ну, мында төлейміз 5-6 мәнь. Ну, тегінде, теге кетке миллион бар үшін 10 мәнь төре керек болған. Ну, бетінді қадыр жанды, миллионна артығы жанды бетінді. Біз өзі бірді ашуылы бетінде, бізге әлік мәсәлі, бұл біздің кет өгіл деп ұлейбіз. Обязательно болса, біздің страховка. Аллаға тапшыралар, Аллах тәлі сақлауын сақлармын деген шылай бет. Айда кізәл тауғын бір видеосыма қара, біз еған әрі дауам етір біз. Пытаюсь формулировать, вас не пустят в помещение, и их не пустят. До тех пор, пока МЧС не готовы будет взять за это ответственность, поймите. Там здание многоэтажное. Кто-то из вас уже сталкивался с пожарами, к сожалению, опасность здания, которое горело, оно очень высокое. Поэтому сначала они потушат, все пройдут, будут убеждены на 100%, что больше нет очагов возгорания. После этого оценят еще конструкции, которые точно не рухнут через сутки. И только после этого скажут, все, оцепление снимаем, служба безопасности берет под контроль, начинает запускать. Тезис о том, что двое суток не устраивает, ребят, Әлбәттә, Тимур Нагумановның алар яңына шығу бік яқшы көрінір, шынки алар бұршылалар, аларға аңлатушы күші керек. Әлбәттә, бұл құжасы түгіл, бұл Тимур Нагуманов бизнес обетмен. Бұл аларға аңлата, нешікті бұл сәншік ердәм етірге, алар біле сөйлешірге тұрша, ертеге көршірге тиеш аларының құжасы өзілері білен. Мен өлім әлі яңалықлар әлбәттә болар. Әгерді өліп қарасақ, яңа тура, Адмирал, бұл
ниндидер системалы күрініш түгілмісің еді бүгін күнде, хам кім жоплы бұла мұна шылай системалы кеткенден сон. Яры енді біз айттік тіге, ойрым бір үшірақ бұлырға мүмкен. О, біт башқа иллерді де бік көп сөйді өзеклері, не ішін нәк бізді шушылайсың бұл? Башқа иллерді ұғалды кейді білдір болмай. Мені мұнды трагедиялар, Әресейді біздің әне түгіл бітеу, Әресейді қарақтарында, Челябинскіда, Перімді, нәрсен, көп кіне иллерді мұнды әбірлерін болғанын көрінмей. Көрінмей. Мені Германияда, Чехословакияда, Швеция, онды, мені мұнды зұр пажарлар, күшу, иллішар күшу үрені. Менталитеті башқа рахмет. Менталитеті башқа рахмет. Шет иллерді әбетен, барыбызда үйребіз, енді ел итерге барабыз, конференцияларда мен бі күші ішқына бұрам шет иллерді. Онда ең бірінші күшінің мені қорқынышсызлығы турында көрініп тұра. Кіру білен именлікні яқлау оның ішік түбінен кіргенде көрініп тұра. Именлікні яқлау нәрсе ол шулық пажар. Пожар опасность, шулай бетінде. Шулық вақытта МЧС-та, мене сіз айтасыз, 10 минутта келіп жетті. 10 минутта бүтін бина жемірліп түшергеден мүмкін. Әмі лекен біздің мене сөйде өзәкләрі шәһәр ішінде. Мене РКБ янында түзіп қойғандар сөйде өзәге. Яра Леруаның янында, Ашан, Ашанда көп мұхалық. Әмі лекен, яры, Аллаға шүкір енді, бұ ачақ түрлі жерге торалмады. Әмі лекен, шәһәр ішінде түзімеске. Не үшін шәһәр ішінде жер берелер? Ол бетінде біздің мэриядан, Метшиннан. Метшин бүтін шәһәр өзәкләрін тұттырды, мен ашы торговый центрлар білен. Жыраққа жүресі келмей бетін шыңалға шәрі шында. Ермесе, оны бет үйіштіра. Халықны бет, халықты тігінде түзетсен, халық аңсына да риза болмай, аңсы да баршылай бет, ол бар бір. Жыраққа жүресі келмей. Мен мұнда нәрсе айтасым келе, пожарнылар келіп жеткенші, бұларға еш систем пожаротушения объекті. Онда оларын нелері бар. Онлар автоматист мұна ол үшілемеген. Ол үшілемеген оларын. Ол үшілемеген оларын. Өзін-өзі, ача келіп шығу білен әйбі торговы комплекслерді, мұна шетелінің премьерларына қорайға әлі, онда, мәселен, крупный торговый объект, ол өзін-өзі шул секундта халықны да шығарып үлгірі ол, шул арада ол пажарны да сөндіріг әлгірі. Бірнеше секунд ішінде үлгірі ол. Әмелекін бізде 10 минут әлі келіп жетті, 10 минут әлі біздің пробқа, онда келіп жетті. 10 минут келіп жеткенше систем пожары тұшын іштерге дейшуді. Неге ішлемеген екен? Ну, ішлемеген екен. Оның үшін хұжасы бар бүтін аны. Оның үшін Сейләп ұздық енді біз ұлтурда. Аллаға тағаля қошылы етерді, тегі де бұды. Екіншіден бізді үш мәкәрлікнің өзінің культурысы ең біріне неді. Көз тұнған табышаларға. Онда күші өліп ятама, онда аның үші ең. Міне, бүтін шәрімізіне қазан күні бұл бітірділер бір күмінде үші ең. Міне, экология халат тұрында сейләрге Роза ханым мүмкін емі. Біреуінде үші ең. Кейбітке кіресің. Ниндігіне закондар қабыл етмәділер, бірігіне таварда қойшан үшлерілгені, қойшан шығарылдыған, кім шығарғаның аңыз астафында нәрсе екенін ұқып болмай. Қоянда татар тілінде күні ұқуаны. Татар тілі ұқта еуін, рус тілінде ұқып болмай. Бұлай деп лупы кейіп қарасында болмай, бұлай да ек, бұлай да ек. Нәрседен тұра. Бұ тұра дәйрәлерінің, закон қабыл етушілерінің, законы ішке ашыручыларының шынлықта да міне халық именлігіне түкіріп қарау арқасында. Кіші ғымыры бізде күннен күн арзанайы бара, шының арқасында шушы қәлілер келіп туа бізді. Нәрсе үшілерге, шушынды қабатланмасы үшін, енді үш мәртебе бұлған әйбір, дүрт мәртебе болмас деген әлбәтті бүтін күшдеді. Шылайда біздің бірінің де гарантия ең. Шушыны қәлілеріні бұлдырмауды, нәрсе тойын ұлттасы бұларға тиші? Әйттім енді мені бұл законлар тұрында әйттім етін, мен ол законларын бар қабыл етіре керек, қойтарыға керек, пажарный надзорға, пажарный надзорға, қойтарыға керек оларының үшлерін, үзлеріне болған, советлар тойында болған вақытын қойтарыға керек, бірінші тапқыр. Екіншісі контроль керек. Қазір контроль да екіптер, әйтәміздер, кірі әлмей, анда пажарный инспектор кірі әлмей, ол үш жылға бір кірі текшіріп кетер алынан, ол әйтерге тиіш, мен келем сізге, мені март айында. Ну, мартайына келгенде бүтін әйбірінде матур. Әліп қоялар? Әйе, шоңа көре, шоларының үштәрі керек. Олар қуат етіп қарарға керек, мұнда прокуратура, первый пожнадзор қарарға тиеш. Пожнадзор любой обетке кіріге тиеш. Оларың бүтәлі мәне бүгін неге ішлемеген екенсің? Оларың ішлей етіған әйбірлер ішлемеген біз бүгін. Оларың пожнадзор да көрмеген біз. Март айында бік матур етіп тексергенлер. Кім виноват? Оны мен ойлап тұрам следствие болар деп. Контроль функцияларын күшейте тұрған текшіуші үйішмаларының тез арада закон қабыл етері керек. Қабаттан
тикшеру системасы бізде болырға тейш. Бизнесна тикшеру бойынша айтасыз. Бизнесна тикшеру бойынша. Нинди шартларда алып барыла. Эгер де ол халықның именлігіне яны екен, анда бір нинди бизнесмен, анда бір нинди налог алабыз бұл кішеден, ол біздің тота деген сөз болырға мүмкіндігі. Ең бірінші, халықның именлігі. Ең бірінші... Бизнес не кошмар етті айтар бітінде. Нинди кошмар болсын, сенің бітін әйбірің матур, документларың матур, ішленген, штраф жоқ сенің. Нинди кошмар болар атыш. Әміне бұл пажарлар вақытында, бұл сенің кошмар еткеліп шығайынан. Міне қаталар үстінде үш хүшіксіз болыр деген тілекте. Сау болашабыз. Есен емей болағыз.